ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺយើងបន្តស្វែងយល់អំពីរបៀបសរសេរដែលខ្ញុំបានលើកយកដកស្រង់ចេញណាដកស្រង់ចេញវិញ្ញាសាចេញពីសៀវភៅវិញ្ញាសាសរសេរប្រឡងដែលនៅក្នុងនេះគឺយើងផ្ដោតទៅលើការពង្រឹងសមត្ថភាពសរសេរជាពិសេសគឺកម្រិត A2 ដូច្នេះសូមបងប្អូនទាំងនេះបន្តតាមដានជាមួយខ្ញុំដោយយកចិត្តទុកដាក់ណាឥឡូវនេះយើងអានប្រធានបទទាំងអស់គ្នា Vous avez participé à un spectacle scolaire. C'était la première fois que vous faisiez l'expérience de monter sur scène. Vous racontez cette expérience dans le blog de votre collègue. ចឹងខ្ញុំជួយប្រែសម្រួលជូន Vous avez participé à un spectacle scolaire មានថាអ្នកបានចូលរួមកម្មវិធីសម្ដែងណានៅក្នុងសាលារបស់អ្នក C'était la première fois que vous faisiez l'expérience de monter sur scène វាគឺជាលើកទី1ហើយដែលអ្នកមានបទពិសោធន៍ជាមួយនឹងការឡើងឆាកមានថាវាជាលើកទី1ហើយដែលសម្ដែងរឿងត្រូវឡើងឆាក Vous racontez cette expérience dans le blog de votre collègue អ្នករៀបរាប់អំពីបទពិសោធន៍របស់អ្នកណាបទពិសោធន៍ដែលយើងសម្ដែងលើឆាកហ្នឹងនៅក្នុង blog de votre collègue collège pardon ណា collège នៅក្នុងសាលា collège របស់អ្នកអនុវិទ្យាល័យណា collège អូខេអញ្ចឹងយើងមកប្រធាននេះទៅគឺគេនិយមពីអូខេគេចង់យកសរសេរពីអត្ថបទមួយដែលរៀបរាប់អំពី impression មានថាចំណាប់អារម្មណ៍ sentiment អារម្មណ៍ហើយនឹងការផ្ដល់ជាមតិ faire des commentaires អូខេអញ្ចឹងតើនេះយើងអាចចាប់ផ្ដើមសរសេរបានគឺយើងដាក់អាចថាសរសេរយកតែម្ដងឬក៏យើងដាក់ចំណងជើងតិចទៅចំណងជើងនេះគឺគេ théâtre à l'école ឬក៏ théâtre à l'école អូខេមានថាការសម្ដែងណានៅឯសាលារៀនយើងចាប់ផ្ដើមសរសេរចា៎ Salut គេសួស្ដីមិត្តភ័ក្តិទាំងអស់គ្នាណាមិត្តភ័ក្តិហ្នឹងគឺមិត្តភ័ក្តិទាំងប្រុសទាំងស្រីទាំងអស់គ្នាចឹងទៅ J'ai décidé d'écrire blog exprimer ok ខ្ញុំសូមបញ្យល់មកគ្នាសិន J'ai décidé d'écrire dans le blog pour exprimer ma joie មានថាខ្ញុំបានសម្រេចចិត្តសរសេរនៅក្នុង blog ដើម្បីបង្ហាញពីអារម្មណ៍រីករាយរបស់ខ្ញុំបន្តទៀត Notre classe participer voilà notre classe a participé à la représentation théâtrale fin d'année ok មានន័យថាម៉េចថ្នាក់របស់យើងបានចូលរួមការសម្ដែងណាការសម្ដែងរឿងការសម្ដែងthéâtreគឺមហាស្រពការសម្ដែងរឿងណាចុងឆ្នាំមានថាតាមសាលានីមួយៗនៅស្រុកខ្មែរយើងក៏អញ្ចឹងដែរណាចុងឆ្នាំអញ្ចឹងពីចិត្តបិទវគ្គឬក៏ចិត្តដំណាច់ឆ្នាំអញ្ចឹងគេរៀបចំកម្មវិធីអញ្ចឹងទៅច្រៀងលេងសម្ដែងញ៉ាំអាហាររួមគ្នាអញ្ចឹងទៅណាអូខេ représentation théâtrale de fin d'année nous avons joué
Aristophane tức là sách riêng đài thằng quạt sầm đài nó thằng dương sầm đài nó cứ riêng là P Aristophane là cái chấm nòng chương riêng thì chắc được dương chứ sầm đài riêng là cái riêng ok riêng rập băm riêng ấy cái đây nó chưa sầm đài là count ưu là riêng là mình chia stray riêng tung tiêu riêng ngày chẳng tư riêng sầm đài nữa. Nous avons joué pardon sầm tôi không được xây không chơi ta chess để mình thấy việc cứ chỉ chốt chạm mối để ở cha mình tên á mà thằng việc chỉ riêng mối để là ó để là sáu ok bắt đầu thì nous avons répétition sur moi để mình thấy tu dương nữa tu dương bàn vật hạt và repetition người ta phương được đài làm với nhá chân còn là nó dương anh người ta vật hạt ok ở địa bên chỉ tràn khai pendant plus de mois ok c'était fatigant mais très agréable c'était très agréable la minute vì hot c'était fatigant vì hot vì nơi hot vì lục bã mais très agréable et amusant aussi mình thấy mấy con tai vì agréable mình thấy vì cha ok dương tay vậy tháo vì hot và tay dương bài chật mình hình trắng nó clear năng ok không donc c'est để mình thấy ngày bị sẻ le grand jour est arrivé mình là ngày bị sẻ ngày đã có sầm này nữa chỉ lời ca nó bài một đờ avant d'entrer en scène môn năng châu từក្នុងឆាកមុននឹងឡើងឆាកហ្នឹងj'avais le trace que mình ta phây je ne pouvais pas parler ខ្ញុំភ័យពេកនិយាយអត់ចេញណា je ne pouvais pas parler ខ្ញុំភ័យពេកណាខ្ញុំនិយាយអត់ចេញឃ្លានោះមានន័យអញ្ចឹងណាអូខេ à la fin les spectacles pendant les spectateurs applaudissent charms enthousiasme enthousiasme để mình thấy trong mình job trong mình trong thì ca sầm đài nữa tu sinh cái chuẩn để spectator mà tu sinh cái chuẩn mẹ đại mơ dưới nữa on applaudit ban tè đài avec enthousiasme tu sinh cái chuẩn nó ban tè đài đời cái đề gì nhá ok mình nên chậm lên nàoสบายดีนะขอบคุณตอนนี้ขอบคุณดอลูกครูเนี่ยครูนะtrướcขอบคุณลูกครูเนี่ยครูได้บานช่วยผู้dươngแต่ไม่dương bravo người ta chơi vô chụp chơi với mình nên chẳng bon đồng niaខ្ញុំអានឲ្យឡើងវិញ théâtre à l'école salut les copains j'ai décidé d'écrire
dans le blog pour exprimer ma joie. Notre classe a participé à la représentation théâtrale de fin d'année. Nous avons joué La paix d'Aristophane. Quatre pièces magnifiques. Nous avons fait des répétitions pendant plusieurs mois. C'était fatigant mais très agréable et amusant aussi. Le grand jour est arrivé et avant d'entrer en scène, j'avais le trash. Je ne pouvais pas parler. À la fin de la représentation, les spectateurs ont applaudi avec enthousiasme. Tout le monde était très content. Merci à tous les profs qui nous ont aidés. Bravo. បាទបងប្អូនណាកម្រិត AD គឺយើងសរសេរអញ្ចឹងទៅហើយភាគច្រើនគឺយើងប្រើ passive composé imperfect ច្រើនណាអញ្ចឹងខ្ញុំលើកទឹកចិត្តឲ្យបងប្អូនទាំងគ្នាដែលមានបំណងប្រឡងយក AD សូមឲ្យច្បាស់វេយ្យាករណ៍តិចទៅតាក់ទងទៅនឹង passive composé ប្រយ័ត្នតែយើងសរសេរទៅខុសសាកកឧទាហរណ៍ថាយើងត្រូវថែម ថែม F យើងអត់បានថែមហ្នឹងគឺគេកាត់បន្ទុកយើងដែរហើយយើងចេះប្រើ imperfect បំបីកិច្ចសព្ទហ្នឹងឲ្យបានត្រឹមត្រូវ សូមមើលឃ្លានីមួយ merci à tous les profs qui nous ont aidés ហើយនេះបានជាកន្លែងនេះ passé composé ហើយយើងប្រើ auxiliaire avoir ប៉ុន្តែវាសាកកតើនេះសូមពិនិត្យមើលមកដោយសារតែអីនេះអត់ទេដោយសារតែ les profs អូខេ les profs វាច្រើនណាអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺថែម F ណាអូខេដូច្នេះបើសិនជាបងប្អូនទាំងនេះអត់ទាន់ច្បាស់អំពី les accords du participe passé អត់ច្បាស់ពីអតីតកាលទេណាអាចទៅមើលនៅក្នុង YouTube ខ្ញុំបន្ថែមអំពីវេយ្យាករណ៍គឺធ្វើច្រើនណាតើតើទៅនឹងចំណុចហ្នឹងអូខេបាទទាំងអស់គ្នាណាអរគុណហើយយើងជួបគ្នាវីដេអូក្រោយៗទៀត Merci beaucoup à la prochaine